yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuyamandege uzito somya bamura baje kuyamandege sana nainde ono asense mo ya gatatu kose ase kingese kya gatatu ky'umuroberiga bwetwane unakonye nakumanyire kerongo chako muroberio nikobono nde nabagene aiga bateneneri barache gukwana na intwe kose gusanga na intwe moncho murigirire igoro ya obosomba ase abana nande nengero nakubulinga noegenete gwikira motuka yaiga bado abana mbagendete gukorigwa obosomba kose child labor bado neraro gwikira ase chinga kichiga iwo mwancho murigire na mukonyara gusanga nento chinsemo cha Facebook YouTube buna Ketembe TV nabo iwo wetera ase namba yeto ya studio yura sekerore ige TV yao erinde tunyare komanya ne gose gosemania ase nsemeyega yokorera abana nabo igo kubarenda ekero obali abi myaka emeke karibu sana erinde tunyare gusanga ase obwamo Bishop. Yes. Good morning. etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara zito somya bamura baje kuyamandege ya amareta Bishop Rosendo Mambia wande maribeka zebu kwa ni pingine historic wewe na ndio mnyakero kwa barandi ba Kisii County Bienvenido sana, karibu. Nje ende modelo wa Korea sasa kwa workers kitendo cha Kenya Union of Domestic Hotels Educational Institutions Hospitals and Allied Workers Union ende uno prime secretary kwa Samuel Tekona Thomas Mura Mireri tenete ekombe kia sensemo ya Kisii karibu Karibu sana erinde tunyara gusanga ekiro tuchaka naye utenete abakoriye gasi okariga ya asibimbe au ya mama tewa tuteneta okoligas lakini anenere tora asensemo ya okoligas asensemo ya bana kero mama tewa tuteneta sekembe keteneta okoligas ya sector wa ku school university bakaba nyumba ona saba nyumba le moto tutato kuonera mono guna abana batatakiriya semeremo ya nyumba abu abana abanze uti skuru kuri bobareri nebintu binde anena ina rotota tukwana umwana nata kiro bane bwaye asome nera chikonyora engeri yayo chimuntu tokairire nga amatuka etire nari amangana child labor arenke kwegwekana lakini bono iga wekera twanyorire nga egente kyonande nari kyanyorire ribaga mono asense mete agusi ekiagera bono iga ensemo yengeria yakeire na mwana akoleta mwana ajallepa abeira mange wetera so wetana kwa nyumba wanyora abaiboli abakoreke batiganire umuswati ukire na abana abo wansira ko bakoreke abasumba asenjera etabwenereti yewo mbiamana sana Bishop bado abana kokori bari amangana nga child labor ya weto kwa na mwana wa child labor na kyo na ngasino mwana abando toka sigete wayro motivo na school otenga para gasigete go ngayo para gente que talas manga ali comer makini gasina na muberia komwa tan chinga ke tera jokre ga tuwate na wando batsi se gasina ya ba para school neta ho neto kwa na go so mwana ikara achire kana mama da zuri school etano tri challe patjale ngona mwana ko gas wetane kana ko kia usikobe kwa sigete wetane chiale daga ni ko bala ko mwana pako orosa wana yabana wajitu kiwa ko keto mutwe asinge joka lyo gas wetane kana kiabo nechingi jebute kachire awanda ko gas na nekiro tukurigire gati ebintu biga negasi yoka ekwirira kusenga sikechiga bintu kebiga bikwirira omuntu tevanga eyega what can you call child labor jalepa na kana sinda ko nyoranga omoy bana agoro mwana mo wono sinda na konda etwe kunyara moy bole madanga bana sinda etwe ko kono mo wono moy na watira sanda yana yako nkonya ali onkolere gasi elia okuro mo tane ndaga sigeto onkonye na ba ko nyoranga no yena se enkatomenyete omwana wo ko nyoranga
mama tona bwate osene neni baito bwati watu omwana akagenda ali ori school base aho joine school ya njirite ngo ligia beso ina omwana iga okori gasi weta ni kana uke ni chinga kiche bulungi chokole menemo itaraika igonga oboro kene kia muno mwana watu toka se school lakini toka okori waso nyoro mwana nde nginongi na manyene akomotige school lero mwana so that's child labor otaiga na school ngase njona ngina nyoro mwana bana ebera era kamwana kaiga okino maga na school that's child labor todango mwana nataganya ali nakonya ro mwana mobeke na eranyole yaki ya mambi ati wetenera usache kwera kubwa kubeka okiena bwegejete iyo ine gotoka child labor na comment na yo ekati ebintu binde kyokoranga abana bakora gubitali ebironge otatiga sense moye mirimo ya ebintu ne bisana bakora gubitali ebironge no inase yene meche tutabani gaiga yera mwana likiro hotel aromoke mwana akori hotel ngaka yora tamaje ayatoko sombera maje ayakora gentegete nabo bari asfara asponya ngabana bayita abane baraba kunyira muntu batosana ka hotel kaya lakini abegete chiru munjiro umwana yakanda bino musaje mugako cyo muhire bucyari kwanyoranga akokadra 200 umanyana yanyorsinga 50 atasi cyari lepa kwanyora n'cyasika kikabwa kire bakori bari ase mesego tu abana abekere murabana tabakali sikikora kikorosubwa abana bari kigashororo wakamagena bakamagena ibyo biwatamagena asije magana watu bana obale mina ko mukano mwana mambe nganjonga nywa atamagena yega ene ma ora ati uge to school uge na magari school basa child lepa abanga nege ndikere kikarisana ege kwa mwana musule wabara ya na kurasi kanisa inki nonye biblia ko tebe ko ya bana abaya ekara marika tanga tokini abana sobore na samaskani timeteso ko bega sengwa abana kwa mwana ngane gasi kumwegere ebintu biro mwana kwere kurwaso injeri yo kubikora tarira sima bikora muno kubikora singa kile to inge taraika na ko mwachinga ki choko ken none jari bana na samasonero onyorango mwana tigero ke school lakini mo pasto mo ko mwana yo muira masabo none kinge mara chane pa mwana yanza ke gotoka nere anyole yake yayo kusoma school masabo tayo kan bosa mambe samara kito iro mwana murusi masomo muire pi mbaka marama yo korana ngabono namasabo nali ngene ngatire amasabo narama yachinga chiae no mwana na bwa chenera chokena kusoma school mbona sana tukire na se omarimba kwa bere kubutenera kwatini mira abantu abange mbintu kibiri okoranga abantu bakoria abana bitari bironge nambemo tujakira sobuchika kwa amachiko nabekire yabakoria gasi na Kenya made the declaration 1998 na ILO organization that is ngaki amana abana kwa the declaration ya 1998 ewoto tebinga abolition of child labor twamanya goja twanyoranga abana base bonoiga murano naye nabo oroje bindende diskoga una bishop gateba child labor tariye karo mwibuli autumo mwana achibo akolisi yo ngoza kole mugondo kwa yego sobotu endager mugondo ne liye kero omuntu akumutumia for personal gain yeke biashara inere ko kunga child labor ne yego cha una bonus bole diskoga nshakire gento naro leki yabwanguiga warura abantu bagushuti TikTok bagwate bimwane bikabake biyamya ketano that is child labor ne kia serikali neta keire ege kane kia umuntu naro kubatumia tugein oro sibesa abana bali baraki ogwese chinga kijya batakira ko besukuru ekina yakemo ege ndokende kuna bishop atabira abana bali underage asama chiga Kenya neta keire umwana ikemya ke 18 atwaleke bande amanya wanza ko wasifaiga asia kara kurire skuru kera bono iga chiskuru chito structure zinchibe klase serikali ya Kenya nakia bana watakira ko basoma after no anke class 8 umwana utarika 18 years nata kirande TVETs polytechnics ne bitominde tadenende ngento kende kuna abande bagote una tutwetire abana aba poverty level nere igor mono gusiye ito inkobori aba bakuru kipasari yes bana ne kipasari ya sabana bari niti ikiara mona abana bano ba drop ko school ba chire into child labor igendo kende tutu aresko weka kwanyora umuyuri ari kiro muki kuno mukori gase
ekero umugore yatayo odelegate duties chia go chia sabana ibonere ko Banda antenera ko umubeka antenera fatamo abana machiko nabekire inga kibatakire ingazi batayira kore erengusu ne banga negasi erengusu lakini yama utona abana abere exposed to forms of rape sire chimbe mwe special unabono totebo sino mukore gasi urikire ukorendo muki yes o expose yo mwana ngare arotinka yo nayo okwenda kurenda ari butuko don't you think that this risk which is so mwenwe ebintu uno ona bitanda tokana ande kobori abaibori na barogo baba wanga ki gawo expose yo mwana atarike myaka ya which is ebintu biri bitari ebiya kwama konyole ebintu tobinde una bono abantu mbaro bakurika abana bake una bishop bakona ase chichigasi yawo reason being ngarabawa kana raisi kero umuhano yo mukoma tuno chomo gisiringi shinkeigo mahitaji atarigo n'umwana kera chire emerimo gunere kwa mwakonyorana okorire egente kebe one osoire into drug abuse osoire amanana yobonyaka ubuna bishop bateba kurwogo no mwatena charu egasi emosinyarwo obere exposed to environment yerembe ibintu bune bina bitutwenda tagotebi mwanyagetinge yeito kwetera hetembetivi ase batotegererete fanyare ko ichinjire kira konya abana aba none kare asinyire ntugwate ko insurance department ekeronye na abaibori babativire bagendoro baswe mo espese no bone kero konyora mu wakangora legas mu ngatitale ko legas base separate ebine bintu tuwarere una bono nanyo lete kesi une ko konyoranga eba separate akaenda kanyo umuswati onde lakini nemere makare tajeti ko report even ko chief osaze children service umugako uri gosoma umugako abubatibwe asosomya abana umayakoreta abana bakore biasara ikiro watikiriye school ibone iki kiro cyito na kiro cyindita kero tarero ekiyero konyoranga abana abange imbari kwa school amatukariye iki kiro nero na uba koreye biasara ubona abareta akamubekera ari mu bitungo nero akakora ukino suzu ozene sukuma ebintu binde ibintu bune bintu kero discourage nekira abana baiga kero kende gotuko mwana ngo ndare school gakoro school marago bakwanya robekirwa ase ubonchoreri obogose biasara ibi arombo longe ya eki totanga ase biasara byokorosi kibesa ebina bitatakire lakini umwana kwa wemere moyanga within environment ngenda atanga we expose umwana to an environment atalinke asa retubona ebiasara ngwansare ko incheterende etawendete ko bari exposed to kibesa n'abantu bandi abaho umwana owocharia mu mugori amukwanere ncherende kuna bishop gateba bona umwana ngoja okarali ko bari exposed one to money and two konyora freedom etariya yaye mbemo okay bi abayibo batakira ko discouraged tigawo expose umwana which is environment etalienki umwana mubeke environment ya school ne kanisa bakaike engati ya ene agochaka ebi yasare kara ko school ya mbemo no bishop nekira tukurigiriye agati yabana bayigo konyora bago chibetera makongu naiga abana baiga nkai bakorwa usimbana kibako ba exposed to child abuse usamanga na child labor na mbendangani abana mbonsi tangani mbonsi wata kana yimwana yatoka naona yokonyo tole sita kira matangaro amonda gote nota banga abana bamalayamu tigamba ire so in that way over abana balya ekini ento kirase almost yase kira matanga umukuri ase abana bali komanya mugambya sabachire abana bagikagana ne school baje kunyumba kunyanga baanse kokoli kwa kind of that ebiasara iyo mwana akiona yakumwajeta ntolali school ntobali school matwanya kusoko mwana oiga karale rayo mwana ntolali school ayakoraga tune mwana bano onorere bakonye bwenyora nga soira se umorbiyo yo bokoli gasi wetani so bokoli gasenji onyora kibesa ejere na nele onyora nga ntobate mechi y'abantu bakwera abana batari gitakana bakikwabeka kubagacha koyora nga ndera na sabani bali bakachiru ngana bako bale bakonye bakine konya babate mesada bako lakini nga abantu batakere kuli kwali koro sindagera abantu batakere ko basibiri cyanga na kwakira mu kikonya nga umwana mukana kwa inde class ngabone gasiyaho ne tukoli yaho abona ko rugera abandi baragere mambi so afternoon umaga so class that's child labor
Gonga abuna abana bagotokera abange babanyira basoera se biasara na influence yarongo gerere ngo mwana makonyironga moinoga mwana ro kunya kuiruko ni mapera scribe yachikonie umwana ro inangira matanga kina hata kana sabana bakali kwa na usinyo nanyole ko bali dire sabuni that way konyoranga abana benyolera ase chalepa abandi batangeti asinge influence na abana balonyoranga omoiboli no mutakamna mara emirya teba nasi ninjungi no matengi yo karansa musibate na chita mwana rurute nkagaiga ma golire skacho veke na ke dol terengine sukari akandi na tere sukari mwana tige sukuru on Friday kwa no leta woni asa moja mara wava sukari yako ade sukari no bona kingi kiwaja bosego na wale tsidira tonde tere asinge njaki atagetemo expose ase na maya kwa mwana nyoro gorire mwana yo okura so akirwa sali gutoka so gonchokana nasinge njungira matanga na soka na abana basoka bale sukari mwawe mbia mono sana na nekire tukurigereria engana nere bono yabeire enkongwake konyara chiskuru chinyinge obo skuru mboro konyara boigoire no nyana ase binyoro chikoba sponsored na chi NGO osebyo mbebitari bya serikali konyara ase skuru yeiga ebekire buna ne skuru y'abana bari abana bari chintakana lakini konyora umuntu abana bagochiza ase skuru yo bange bamba bwata baibore na ne skuru yeiga konyora chigotumeka koreta enibo kurwase chinse chesko kosebono buna chiko ba ebyombe biri biko sponsor abana baiga eniberi turiko baikera ekekero kenga ki kubekwa indwi na mchiko kwana na cyo kuna kenga emechi akwatonya abantu ba chenjio chikanisa ebyombe hao bere masada sengenje abana natali tanganinga bako bakora ko bakoligas obisi lakini babatabanga babwata bakoligas sikinde bakanwa sengenje bakoligas lakini ndo bawaka lumbali abanyira bagishukuru echo batu bejese batume kwego kelia ko tenengera ntibinde binge nabo tonya ngende ikianze komenta kana sana no yene gisemo chinyinge ngasengenje ngantu batu sikwa skuru yiga no gotumeka abana baiga bangamna neduka ibiasara bakti na talinga ngokonye barali bale duka ibiasara yo manyana na anda mbara babekira bana batene nkwali mwana mutaka oli nwe yaki ya na mo kamilya teba bayiranga none pasali bana mbanya korora abantu bakanya pasali bali bana batene ngoboka nero kuri pasali lakini mwana oyo mutaka igabekira alimne sign post yo kokonye ndimo tokonye lakini monto okonyeka no manyene emeremeria osina community gete okonyeka osina abagambigete bakonyeka osina muregete okonyeka kwanyera mu marena bagende gotenenka lakini mwere mente mwaye no le saku kurusoko yombateyo no mwana bikoro takobeka timesana ke sempo ipo biro byakobeka ni wakino monto yo lento mwana oiga mabasa akobeka na makoria manna sana ogora tigari wetera ya estimation lakini asingenjo ligo liyo mwana oiga achane taso itari chale lepa ogutume ko mwana oiga ogora tigari chinana ogutume ko mwana ogora mali mama nana tume mwana kwa soka biya lakini base mwana oiga na ragarata none tukimate bana bando baligelio chimeche bakonda bana bago none tukijiri pesa ngasengenjo no ajira sigocha boko chikana bo muntu ina tukora kachale onga yo wontumeka aypenyorere ndagero okoli yere magwasa manasa mbia mono sana umurai ase ebyombe bune bigotumeka gose ase okonyoranga omuntu amwiri gochake biasara ochakire gose na skulu gari gose ne kanisa bitinga na bana bagokonywa lakini in the real sense kero kurigereria bintu bigokorekana roro ne biasara bana boiga bari gokonyeka ingi no nyama chika goteba igoro yeke na mbere mo egento ndatebe mana inaroro na ende ainaro turaiga so okurera munyagitinga kubatebinga eserikali yale wanja wetrase aba chief o assistant chief na nyumba 10 na batakire kureria bintebi batebela relevant authorities kiaro una tuate abantu bwata respect za serikali chitakire kumanya bintu bunebi kiaro una bishop akwanire abantu batakire konyoro wene no gokonyeka imbali konyoro ekiaro una bono isukurigereria asense moya bana abatire school muno bakore ebiparua ya ebitutu atebirenga amachika wote umwana ikemya 18 abwete bana bakore kulikwe gasinebe ya nyumba nebe yo police yombe none yakore bintu bune lakini kwanyoranga abakonyora muno engere kurwaze serikali ebachipasha liko se bintu binde impalia watadisabet una bishop gabeka inche anana bunangorora netakeire serikali chakire nyumba 10 mangana alina umu MP MCA gavana nini chifom
papa ichori cheiwa tetakire tika nyumba 10 assistant chief and chiefs poka patek the needy homes bamanyete ngarie ono mubaraka abana bae bari school gete imbabuga tikende pi bae uchi form bakanerwe pasari abana basome school egera na litora asiga mana child labor ekiara abana kumono konyora about the school ono whatever to konyora inyumba yetachiri omwana ngano bari yakari gusine bitite byagakora to be honest abana bakora ibindi bari in abject poverty yani batari kunyara boke gusinya agote ngabanya ne yanga gana nakore bwegorere ngaye uchi kubegorera ko wekaso ebiashara ebiatarika ingakia nase amachiko na constitution ya Kenya utirana umwana yego bwana bwo ekuru eyanga endagera eskuru na manganane nkudi ngerit yama bayong ebintebye ekenepi mbiyo ngakia ko wekacha kama ngana cha lepa cha lepe eserikane re kane teteweza bare igendo kende netakire nona asapana yabo barikire umugambi naro umugambi aganero tetakire akane ko musaria tarika wikoro ikera ntule tutaye tokonyoro mukuriasi oetere emiaka eri takire 18 oikire tumaze kase kombe na kumanyanga ibwakanware engeri ya ebya na ile chinga kichia buno mukuri gasi bya osea lakini umwana moke ikero kino ani ntutulo bare ntulu what forget for the sake na kito ndo kananga tiga serikali ya abana obone bwabo wetereki insari nyumba 10 bocha bamanyi kiagara intulu chigosiri poverty asigusiye itonye bana bali bali chikonyora ki aiga 10 bukombararoro abarai abaiga tubwate buna abatureti abaiga bari asebinyoro nabo konyora bakurigereria abana abaiga bakori kuna chikonda abana abaiga batari ko byanda ase school kwanyora kiro kende kiro engaki atokere gosenga umusada no ora asegete babonete gusirwa ekira marita yaiga kurikwa kwanyora ngono nyugwanjerere ngokorugore family ire bonete gukonyika tiriko konya na kitu ateba una pisho kwa atebire aguno bono muchando bere no muchando no ani muno bono tutrembeo igona inu moyo ndeta ko yoruto tanga na kiyobosira igona ne biyombe byose tutakero cyamo tonyare go siro muchando ekiagera uno bwateba mangana corruption na uriyo takire arwe amalieta abana basiro bashobora abo tumu abangabo basaba maleta ekyaro tatabuye digendo bakore akurwa egara yaguki irietari ya riskwe ebintu tutagiruzi ngaki ebintu bibe boronge una amachika hotel igona no ana baba kurije kupaseri imbatekeire kumanya from the ground ngaki ekene oyo naegwa umwana oyo nari nidi igona no school nibwate ensemenene yo gutuma amarieta ya ujase economic na mwana oyo kandi wakana school reason being pesa muy borio kere que school ne bwate ki data yo muy bori okero mwana na ndenga niki yago kwa abana mbaro bali toto ovens batagero so mi free ya to ngana ko matari ko nyora kende yonse igonga ibino ibono school nero netakire ko ero marieta ali to even to the government venga abana iganene yama yagutonga communication ibone na ereta tayo no muchando bono uretega go communication eta kire furo ko school bakare nyumba 10 egera abana aba mpa baisa gusirra gatiga ya na bishop ekero zokurigiri yamangana yaiga anyumba 10 kwanyoranga abantu mbare abarahimbare bachorera sikinyoro bakuwakilisha serikali lakini mbare bakore mirimo bune bwana takurwa sense moye kanisa abara yabaiga no bari mechi kanisa abaiga baba chanda abana ba no bari mechi kanisa ya atese seto gusi lete paciente bando ya bari kanisa enda abantu bakonya bara bateria ba kanisa na barande abaya bantu bakora kana abana abanyasaya lakini ande biblia tanga abandi bakano ko bakonya sasa nje makali bakora ekanisa ngatemera ukorera abantu kabaiko yes ose kenyo para semanya abantu ke kwale ko kinyasa na wanja abatangirense madan batangirense negasi kanzana wanja bakabatangira kikwala nga omuntu yale kanisa se ekieni lakini asa makora ni karale yonga ekero de corruption ego soa yaso bako mo Kristo yo tena mata ose sinagogi ngana na maete muna makia kurungu
nero watanga dirigiri omwana ori mabera atwata akawukiri gwikomi atwakiri gwibere nero chikuligi omonto iyo nakomatenga abantu bange begende kanisa yakwane banga kino omonto ene no ara sikati bali bageta mayo chingondi bali chimboli honga lakini hata watabanga itanga ni tureka se mechi 10 ntubwate boigo ekero omwana akochandwa mwaka mirenere nei bayani abagereti yes ngo omonto ngaki kiro omonto na mwaya Auna na dito kumuli abange batenga abana n'abana egasi ngo bayigire wana mwa mbere batanga ari kiri montro mwana baje mwana mnako chando mnako letu mna maja kusoma macho kwa rose changa mna macho kwa rose kusa na bali kire mnako soma masakara yo kwa rose kimetura bali kire tu o atanga njita tena je mwanende abana bana bali school wana tubaje kumnyokana mna bwata bana igore kwa nyina sino mwana oyoga eitangina kwete ya makarete musubati mungao wana musubati tumekira bana bali kubachanda kwa bakoli nako nyala chinguru kia bandali kaliro ruwa lakini mama to ya atanga ke nje atina timangana mangi nje mwanenda ikonga oyo ne pere ko twali baka so mama to yonere kutene nasa hakinga ya mwana uchandwale omogaka atina tanga bana baitani ro chanda mongi na tanga bana baiga ya gas toko ba yaitani uso mwana gasaka bando toke skuru usando toka sigete eranga otoko ombia asinda taiti bitina otoko ombi antu basakora kwa atoko omi antu basakora gacho so asinge njia iko yaranga twatigire a community ya kule mateke watigire omwana ko chando awate community ya kwa yaranga omwana ara mokunga ko tiwa gende gaso tero musacho lakini omwana oyo je sijamo gaso nero mokungu ko musacho le nyomba musete uji gasya no ko mwaka ko mongena ajire uzine ajire mwana so wasabo musacho nyomba hali kwa ngasinge nje mwana mambe wale mulito osali watanga genda kwa nyiro bulito lakini kumbe na familia yina singe nje familia ntaka yatu ya chani konga kiro montari como que atua yo kwendo yo mwabo atwara kwa mangana ko kwa jalego mbia bona sana au marai na sinze moyende naki abana baranyare gokonyo gose kwegerigwa no nyemeremo etari ko babuna no guchandwa sinja abana mbabone ko manyemeremero uno tuakina mugondo ngo kitwara ne turabana kokora tuahengemere yonsi lakini twari uji kokorera muntu muki umungao inero to ndo kananga ekero muko iruziko asubo kiwakanwa inere ko ngacharire kinekero muko gerigu ememere moseino within the family okuno ko bundiswa ngakimuro jokariki ukina na inumore abantu manyete gasi ihe kinge bwati muchano lakini bono no kwegeri kuoko wikoike emyaka yeto maye kwegeri kumere mogete to kwanza kwegeri umwana ore emyaka ebere etatu kukoruka ekiare mwana otarakina atware biyebo byo gokoraki byo gokore gasi ibona kire stage kire emyaka ne bwatemeremo ora orokere umwana ena hamba yende ena no konyora bono ngane ringa umwana gokore gasi etariye yaye wanyoroze nga umuyiboli awatete ekondo eguna bishop gakwana yekengi abana bayabegete abatigite school omole ngo kanwa kurugali eli lakini bweli no bakari okuyaka umuyiboli orocha abana itali child rape and abuse lakini onye no muchioroso so bonye bagwateka bakore gasi yabo lakini marange kero gukwana na abayiboli buna abayiga nigo bakote binga abana abayiga liva kanale kwenda kwire weekend magokore miremeye ena ngatigangira abana abayiga tubwaterane buna bono bale rusa gose weekend tubwaterane bese yeso bagore ruki esabuni manyete asense amachika otanga muiboli na takero omwana kendi yonse agane ncherende yonse na takero kolegasi kiara mwana noyo na ndo una bishop wateba ebyombe mbira aho ekaro kwanyoro bolemeru ebitoba tanga nebiro bitakiro kale kiwachipika ebikonye asomugule atari kale atari konya none serikali yenyene ne tebete education yefu kipasa rinchi mure kuruwe msie paka iko kipasa rinchi bona kitakeire okonyo muiburi yo ari esabuni lakini omwana kale anyore efisi kuruwa seki kipasa rinchi ikitari goikirana Nitwata bano ebyombe minete keire amalieta abana aba tokore public awareness abana bari need yatukana uyo tairi o make ebirero bire cheni to the relevant office inanje gakie kenepi no ebiga byerwe tutinyoreti
twa manyanga inkia tutumere tu kera twatebanga ekena gokonyoranga abachorire kurunze ngokora bariki ayabo igona abana batetekire atoro cost bayiruchi kondonga ni school visit bakwenda kuriye na education kikere free na chipasa chiroro na ki choose koro je kubinga chipasa ri chichale ne kubekwamo nko bayengezi umwana munya abosoma ko form 1 to form 4 free after form 4 rumanyete arande college bona na ende kondo ubwatire kibande kiaye na ndo college konyore certificate oche komokonyo kuchimuntu lakini bono egento yo tutukana abana batige school up to class 6 class 7 class 8 form 1 form 2 ba drop out of school because of patabu atiki engelia usaba ibo baba tale kore kukwenyara amana una ina aro tale to kore kokane rose kugikeri na kimunta okuraikira abana buna kiroko genda se buna igoro yaringe e holiday okogenda kwanyoranga abana bongera muparasi chichaeme na ubakorera abana bamwabo yani bine bintu bire komo na se binyoro na kia banda baiga branyale na kia bana baiga branyale guturi gwa koraro o toliwa na kia gyo to bata una ebiyombe una ntu na serikali wetera ministry ya lepa ministry ya abana na intu na union mwana una gonto tento tenete ndo to wete union teneta sense moye kawa ana ne chicha una icho bote wale na abana ba otore ekawa bugango kubwa banda bana ande ba gochora chichimbuni chichiri buya kubwa banda bana ekire tuta kugikeringa ora wa stakeholders chime kishwanga chiagwe tema chiwe serikali aliao tangu mwana taweza bariki kwa gazi na ande ubiya serikali ndio tera machimwa mo tachire ndonzi emburo ndonzi gotoka ya etangiri amachikalinga aja abana yari kiro mwana na bekeire fine negesi kugira baraki akoyego igo tutoise kugwetera namo na gotoko nyara gosiria mangana aya ya bishop na nekire tukurire kurwa sense moye kanisa abana na kinonye biblia gotebe igoro yo kwegeria abana emeremo abana bakonge ngugure ngabana na ompa kwente kwa gesusure kira abana achakire kogenda bugeka naki oko mwana oko mwa bosemia kumanyite ngekenekere ngo kiaye number 1 omoibule ndo kwa mentor sio mentor ekiorokerere ya aso mwana olio asinjire ko mukini muna mwaga milatanga ngakiokorwa aroko mwana oyo usibichanga kwa moroke nega sio kwa mokora make sure ngati base wetane kango kia miaka yaya nechinga kichia nabo wale chinga kichia kawo mwana mwegerio mwana gaselia akonyara kwakora ndara akora sobwango na indati moke kado kwa nabati chali de bwate bentebe na sana ko karoba na sana so ekanise ga sana kugeria omoibole namba 1 ancho mwana oiga yako mwana ga sasebu ngo mwana oiga target se tomar se egamana atonya kwara sinjato antonyara tigamo kole ga se kongi otherwise na wana monta do mwana ngake paso no jana mwao wana mokole ga se kongupa bako mwana oiga namba 1 entako kirete be anako kachangina oge changina moke oge chanko ya asenge njeria egase como so egase kanisa no make sure nga omwe namba 1 wancho mwana oria na como egase akonyara singe ncho mwe no morendi yasa ko era abana balia uno morendi bana bali to tali bali abao bara abao lakini yasa kwa to balende na bana banyasa lakini yeto to ko era abana bayite yeto kwa chigase yaro kana ndio nyamonda ngaki mungi nuri mwana no yeboli abwa to igwana wako mwana obe na kia kuli mwana gasi akabari kyo mwana no tukwa kibitu mamutu so kwa bako montondo orali yanda enje that's what ngaki ekanisa enje ayana no kugeria bible baito no kugeria bana baito na kera Sunday school na kibao kena kibanda ko kanya wele baba no na kera ba koli gasi wetani awanda koli pot no barunga ke astomende mindo ya tawlu gasi wetani kana ho hito bana no barwa te kugeru koli pot mindo bila sabarande baba asomo tule tiba mali pot nga ndu mindo tawlu gasi ran kon na ko to kanga kera monta koli pot webe no mwana na wende monto ne chokoboli oboli njira ya maskani kale tese kina nda so mwana wenga ke kwa yita wanzara so ikana mwana manga kya ko report ase umsumo tuleti wale na kya ko report mu volta ta ne ba kwa jama menga na le pagatu lakini ne njira bwancha ne njira molembe egara umwana olinga monto le tanga na ro mwana ko le keneke ya ko nyamwana le twaro molembe na ko ngiro twaro mwana le no mokeni asumo rulinya sana maskani mbiyo sana na nekira abana baiga yatukanga abana baiga mbabonete kumanya
egento abonete gokora ase emiaka gete naki omwana oyo agokora amanyeng'ete ke ngokori gwegetaneti ekerengo emereme eye ngokori goterimia teri ase ekewango kiane ng'obonete komoa obosemi obo obosemi natonyora korwa ase ekanisa ase agochia nona ase abasana baya neamate noreng'ina kori maete nakorogona gotenga bono tiango bori mobekana abanto bari barasichanga abanye mwana tomate ekengwegerwa ekitari ento kiane eki waira omwana asoka ari gochwera emete nogose gochwera emete ng'amba ori chibaga echo gasi mwana tari egasi age ori chibago che gokoriwa egasi enkong'u omwana egasi akogera na eya nyomba egasi ng'aki akoroga naki akwacha eng'eni naki kwakusa omochi cleaness naki agokora ebinto buna ebi lakini gochika omogeri abanto agenda korema echo so etari egasi yaye eng'aki yaye ngoikere agokora egasi buna ebi so ebinto bire omwana agokora obietanete ekerango kiaye nanyakonyora rosa omogera ng'aki norosa naye nkogorera enyama naye nkogora uniform nyete gokora toikoragera so mwana namba 1 ori nire haki yokoragera namba 2 ori nire haki yogotimuka kwaye abo bori bakobasome na ekanisa na bantu bande bantu kinande bagemete obonto kona na chiseme chigo chiasa abana erinde omwana omanya ng'aki ebinto timbonete gwetani iga nigo chiseme chio toko nona ase sukuru chete abana baito batogera kogotebia abana baito ase sukuru mari se bakobasome ng'a ebinto bino togokora chinka ebinto bino nabana sipisi gokonyere ko omwana awareness eki kwanyora ng'a amatuko amange banto bakweba nona ase parasa abagambi banto bakotokonya goteba baibuli nabanto biamate ng'a mokora omwana akore egasi meiga nkochi omwana oyo ekini konyora ng'a ase eng'encho omoriata ng'a corruption ngoche yaboro omonto ate ng'aki omwana ogo nare gogosamba omwana omothe gaki togokwana bwata 200 omonto ate 200 nachibwate nabwate sate nabwate sukari nyomba sigankire igo so nyana ng'ana nyotumeka omonto oria akanyoka rigoso egasi ane nyokoragera korwa ase omonto oria nenchera nyokoragera ng'aki ngwagete omwana ori ng'a ebasi nyakoragera omwana komorete tinga butuko ng'a ebasi nyakoragera so ekero omwana akora egasi ekabira eria naende bana gokonya tikoya ase komiti oito komosomia gatiga omwana oria obaigo omwana onyora emechano emenene okina kagechete efamily na kasi ntate goteba ng'a nona ekero omoisika aikire emiaka ikonyoma ogotete nikonyoma ase eng'encho yake ebinto aria bigokoriwa na ise na ng'ina biagera ate ng'ati nyoma tintageti ebinto biriakora bagokora into biri karigire omonto ogokana enyomo obwate ebirecha ebinto ebinto biriakonyora arocha ekero aro omakaunti obwoba na tokwirana ase omorai abana abaiga ng'aki omwana oyo abonete komanyiwa ebiombe mbirarora bikosemia abana nonya ase chisukuru banyara komanya ng'a amang'ana ababonete gokora naya goika ekerengo gete kare emiaka gete ebinto abonete gokora nebi ase ensemo ya Ministry of Education on child curriculum ebinto bionsi bibekire ororo naende esukuru ngosomera abana ng'a ngibatakire gokora kibono rero buya naende tubwatanda CPC abana abango ngoigeri kore kokurusa gotira memu batakire gokora naende arai etakire gokorwa esukuru nero were structured ebwate ko counseling paka mbabwata bakachikanisa within the school were structured chire chi abana nona abarimu and bakurangira nona barayi kuchikanisa chinde bacha bakora babarangira anene buna bishop wakwana obosomba bwa abana impoli ekero omwana kuiwe biasara nande wetani ekerengo chinso omwana tayakora egasi nona inkabuo nechinke egeranyore obwene bwae bwogwisibia ali laxi akore nono omwake na binto binde una bono obosomba obo twagenda togokana unekeombe nona igeteneta mwana yabakora egasi paka abanyomba ukiri kwanyora omwibulio chiro inokira amatobori chibubere atagire gosombwa kuroje guchiepara yes ubika abana bae batano basomba amatobori yae paka banyaro komogongo basaba kumutwe ekina kitoya ndata kugikere kurwaya tembe na yaya ekikero kyo ingetakire bihako umuntu uchi basomba amatobori chibao emete gokora ibintu birenga naye okogeni kigo mwana akore into kiriego ko momenta akogeni umunyana asogokina okora exercise ali ibintu ekikero kyo mbiyakere so kwenda isiko yenga naito no ebiashara no mochando bono urweteragu naende oyinoro tutagete kugikeria una monyegeti ngegera abana banyore obwene bwabo ibona intunga no obwene bwabo abana atore kurigi bune kikeombe igota nane kikeombe kende karo igo ntu already ntore in the streamline wetera se department ya abana lepa nechikanisa una wono bishop wale gaiga ne serikali wetera national government through the county commissioners the assistant the county commissioners chief
sub chief na nyumba 10 igonga na muri ndo kwezi okoro umwana oguturumwe kiara na bara agata aboyoye na bishop bwabeka umwana ya sabetu amatanga ngaki abayibuli ko bakwa Tiangane chikomurenda lakini asa ile tu abayiware chinyangao igakaba ndatereri hawoteki amagena igoro yaje komera the bishop etutagete umwana ari umwana nande abe musubengi aho asirira bari tobu era kine amere achikokoroki achikorosigesa iwo mwana abe ntakana nando mwana muyu bikakurolya matanga ngoranda ande babucha bonsipi amwapia karongora abarai bande abato mwana nje umwana school fees bakakore school ebi nabitotagete otigarari asa lakini abere sobo asari ngiri none kenyo abana bari bamaremu bokina bari naende bakina bia lakini ali aso mwana kuibonera ukubutu saa 9 na hando rara saa 6 ya butuko prote yake mwana ndeba ngamusabira basomibwa naiko gaki takonyara nande ka wiki school abana bande bakaniri natokwa naye batwara uwo bagori imbago jigokwana yato umwana akajya kudropa ni drop kagukina aga konyorongo kumwana umwana drop out of school ngene bitanya kulike yes asinze muyende abo umwana buno yega oyikirekerengo agutora stress abana ngo chakire myakirenga bagutaka gutora stress umwana no no itugolitana akia kolera agutora stress number 1 ekikarukime kyota kerumwe biologically umwana stress yagutora koru none kekerare ndakyo una bishop wateba umwana okuibo with stress na ndonyo la stress yega ndato mutime ipie abayibuli baye korwana umwana nikakarenda umwana uri gutwara stress ko ucho iborwa utwara a negative attitude was a mind towards family status na ubwo ni kuko yunga tarikikerecha yatoka no umwana uri kwangire nongere yose nechiga asinjire nono umwana kuanga depending akiaro chinsa kwa kwa usingina echitwaro ko wamchyo oboso umwana uri salti ngari kan korebi gange no nera era nera we bakora utumera niki bagwika ko kigwika kwa manyanga umwana oyoga obuchakire gutwara muchando gweke akiara akonyeke bono muna kurwasi ayotenete abakori mirimo niki ura manyanga umwana oyoga tari buya aninjira bonete gukonyo neye umwana abetago yoga number 1 twate wonya ndikero monto agote responsibility no ani chirani yo manyere mu mwana ori na agwate stress akomora ko enda roche agotera akoroche ora isaransa asige asire ko no muchiori igonga umwana era na gukora stress ikiara na ngote abale ase igesansi umwana era agwate stress agutwara tabe abantu abana kerera ngwe chayale uiranana usinywa asaba soera induma da bakora asaba soera abantu abana so umwana uri school umwarimu ko manyale umwana uri performance yayanzire ko irananse umwana uri style rakirete tarenke yo abuno atakire ko identify umwana na what stress inform the relevant authorities to take action ekere izanzire no umwana uri byamakore kansori amubira ngore kera abana bande twatanga ko depending akyo kumuye naro tago tebipi kwetera aliyakoro biamono na bishop abana gutwara stress abana no baitira chikanisa no bale bagotera no bagokora ibintu bingyase kanisa abana bango kabare kwanyora babwate umuchando buna stress babwate trauma umwana ubwete no embusaigo nekibara bubaho konyaka ya mlombora imbere asawo kwana umwana yonde bensi bataka bafuma abana usombo ibuli kero interview umwana yachenchire mana umwana lo wajite waseka wajite kwa TV waseka tegere radio kwa tatageti igata tekora yoka tumana achikanisa tayikana sikanisa ime yakaso kwa ene kanasa segete nzejinde nyo koragera konyo akoragera too much kuba matukali akaragera so yata umwana utali buronge na bwatomo chando monyore so neta keruka sero umwana yata kwa mangi machano kia bwata twanyore ase family yetu mwana miaka 10 abata bangu yagentande osim bakabane bengente so ngikiali mwana bire chanta masaba debire bya kumba mwana yoge hesabu tima ite okwante ya mate kala ya twa hakiru twa meje mauko so bate matuka ya ro bana mama itu ngina koronga yi abana bakinde bina bakasa kuna mbili esukuna no mwana na sambi ne page mugite magongo ebita
nibakite okanda university ne ebintu bikakomugara abantu bakoma kama 12 sakuna moja mwana boke tumi ngora na ile benga jalde mwana ko sa 10 ya mambe uje skule bitago te bilito so beno mwana kara go jeta kwati moi tamati ang koningo tamati kase ne ngara ma te skule na kase ne ya era ko so beno mwana igana ga ko emiya tanga se kire bona iga ngitikanye ngeto mwana ngabo ine sungeke ngona besungire angene getanda waitire na kwa ngika yimwana manyiro ko ngeta so mwana senge joka sokolia no twachinga chinyinga tabati muntu kwa nere kwa nga omwana yo waitire asenge njo mwebule tamagetanga na kumoteka so ega se kanisa no twachinga chinga yo kansa na abana tabera baiga bas kana warabo baga mana warabo matenga kine to kwa leo mwana kuna pokea neno pokea Roho Mtakatifu lakini tuna maana Roho Mtakatifu hawezi kuingia aso mwana senge joro na sekire mikale ya musekire so mimi kansa mwana wana sote kanisa na kunyunera ubone kimoga ndireteka nakikura hagera nakira utesibi ngakindoche utesibira heroika waso wako watebe mchanda bwata lakini umatanga bana naona yuko na pepe wewe nataka maombi so hauja msaidia na kama pia waso wako yachika sasa saka tomo lemboro pasta kama tonyanga naona uko na pepe so kumbe si mapepo ni ile amangana wete nkaya hapo akagero mwana tanyama mwana so kanisa nete heroika abarebechi kanisa bale chinge kwa soma bana babo na kutwara ekakia sengaki ebikana abana naginya kana yo maso yo mo ba mo kwana na kyo ndrete bible mo kibaga to ko kine kwa ndole skuru kuna mate ko le mana mate ko roso no bukima mwana so ko wate ko wa history le chwa ko wate manje ngoro kumanyi ngoro abantu ikome bagima nje mbekere ebisibakoro ke uzebisi nje matatu kura wata mino bakuma abantu ikome so kwa nyama wanza kwa demo chanda wetera kwa nyama ko mana romo gajeti mana kwa nyama ko michire kwa nyama street ga mambia miano miaka 7 nibakora street wewe ngise no mwalimu ngina na manager sijui vitu hivyo lakini kwa mwengi mwana wao etalia mwana ngenda ilo mwana masaba lakini namba 1 kana manga aki atale kwa masaba mmoja ndio kio mwana atacho kwa street uso mwana yo wotoka kare pa kabadi 15 ngikiara litanga nikiamara twake pa utara moita uso tara mumnyogije sasa serikali me uso tara so kwa musabera kana mangi mmoja ndio kio rusika oyimuranye mura mukwandere mmoja ndio yebano musabera atumana yare ngwale liya wenire bana masaba so mbia muno sana nigo turagenda ase omutimo muke mwanche muligirire elindetwo koirana tukenderea kuligereria enchera abana bagenderete guchandwa enchera abana baguchandwa ase chinka cyabo ase chiskuru na boigo ase chinsemo ahongo kuboria tufasa guska genda gutigara ime yo murobirega wetwani yagetembe Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege nkuri gyore enyumba yekerero iyo urakorere ubunchiriri bwawo ime kengo ejiro iyo gotoka bomba baburabo asubunge yabumachoge burabo enyumba ye nengia asubunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka Samaria Danguru Paul Makori Nitendenete College ya Riragia Technical and Vocational College ndo bwato moyega graduation ego takoba graduation yitentangani tariki 3 mutim osita mwenspie asemwabeta banene nabake mwariganiwe ando mugenyo karoro bwesiko our honorable Migos Ogamba oyoro mwasiri oyito Kenya wekisemi na ate n'abageni bande
na omweshimiwa Chafet pia agaiganero na wagakale omwezi mwariganiwe ndiye mono sana. Karibu. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye mangana watika kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV migo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakinde yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito mwigo shana basani amani amate ili waigokie wemanye na wesemia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ili onyana kubago kuyanyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekiunga kiyama mogusie. Ekiri eikendi agoteko bahabuna chikendi chinde voita bogo tegere radio mubwansu mukoigwa iwe muna naure mese malonga rumba na mashabik numurubio okole tuwasimule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isano nebere chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Gatembe FM ekeneke unga kiama mugusie. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechi kanisa baby shower ji anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi rusuko kwa kuyomino emijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutira ninchwe omurikirwiye masije munaba manyi bitabo bale nuba manyi bigura igeti byetibwate signal ere enkomo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigugwitira semeria WhatsApp gusigu yakisi migutira namba 0741499726 Riraja Technical and Vocational College mbere no muguko munene gukuhariganya asumwega bukubekero kibutwa inaugural graduation entanganikurwa ecology yegechaka ko boro kigwa bari bakurira kikosi cyabo nikiteri kisatu mutinyugatana narimo umwaka yega 2025 kuchakira kinsisato uchamambya baganya babo borokore no muganyo manana nigarabe umuwaziri bw'ikisemi
ni Omoske Julius Migos Ugamba na Boigo Umujumbe ukitutu Chache North Moski Japheth Nyakumbie nikayara kurekana sigeti ge college yo jerira gya technical vocational college inchumwensi tuchingiri obubwe bwabo. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya sana hene mwancho murigere erinde tunyahora ukora asense meiga yo kurigereria ainchira abana bagendete gukindiwa ase amatuka yaiga bintoki abana bakurino na boigo mbire bibiri bagukorerwa bire mamincha na amachiko gose oboene bwabo mwancho murigere na botoko genda na ndene kerongo kuboria ende osangana into ase chinse mocha online na boigo tirase inamba yetu yeseme twatigera se bishop na nekero tukorigereria rero bono apangana social media negumo watoranga ugutumeka chisimi kwa nyaro mwana nero gutumeka korosi content ya leta obosi nekibono teknolojia ranyara gutumeka ko konya abana abaiga ribaga ryo kugenda kuba expose gocha samabe inpute media nengi sana sa community muna bantorega na tutume kuikera kiromuntu na negene na weta advice ko tutegera nya bana tukubeka bana jigasi banza kobwa ndokte na batulete bande na babeke twamanyiti lakini kera bategere amara lyo akura siredio na makondisho ngo bakonya leko komanya yonga media siko tumeka mono na kwali bagari na basomya abana baito abayuri baito ne baikere mono kuboekera to chikanisa karigera muntu akandi kanisa most ira batolete bani bamwangaza mamanyeti baji bana wangaza mamanyeti otombara mamanyeti kanisa so kotumeka media nengi sana iga na ngokonyere no yene ekero muntu angetare kana ngote ko kana muntu ndo raire mna bana ndimo kana kumbata musikeni leo ati ngonyara muntu taboka sanga ke no chindi jebe so media naona katoko bali bali kisimi tikatoba bintu biko bakonya asema libya ko kisimi ba chigerulia ndoko beko mwana mono so asa bintu bya chipono mono oteto mwana sima ya kwara lakini mokonya ali bintu bya mokonya bogima na konyara we expose asa bintu bya kwara bila asiko mokonya mama gimaya kuma expose asa jimangana mna bana je mofi bintu nebyo tumeke simi ya mwana bya ose tumeke simi ya obya kuma inge mwana akolegerelia tanya mwana ya basoka sokuru ase omorobeli unabona to tagantako ko robeli se ko kwebekange basharika tukerenge sana ariko mbere batambe liko basi mujabana umwana ngenjoki abera sole oso mwana ngenjoki aberwe ngenjo oso mwana mbarenga tuakonyere bairu asobo kale gas muno monto community so weta se media ne tokanye kumenga ke aye ngenjoke to se kenyo kya bogeka abana basiribu abana batorija bati otorija so ngot itukenga tonyere kwenyuranga ngitonya abana baito na bantu batokanya mano angwetera se mnainu bantu ba media ketembe tv ne chinde abana baito banya batabuka kumanya kena so elele ngenjana media batokanya kwikera ebyo na basani na boiko na bamatawi ambia mwana sana umarai mirere nekero otokurikiria mangana ya media mitandao nekira nyare gutumika senchirere ndonge no mono ko create go sensitize abantu igoro yobuya kukorinda abana singinjo ibwenderete mbere mono media unatwatira swekero bona iga essentially ne media and the technology ekiara ne with the coverage enene kubwa kende gionse
na gwikira abana no bono twateba turuwe mesangerekano chibarasa chikanisa na inwe karomo kwenda ari mu cover identify the bright y'omwana identify omwana na ere mbande ya insende onsi bira abana monyete intungu gatorase tuturubo igonga omwana na ere okomeki ensegenderere nandi na ere omeki ense agenderere kurukare paka bono through recreation erinya sabe egete igono omwana yatabikiri buya nturi gukigutwara igesako igo omwana netakire keru through emidi atebigu ensemo yaye atakire gokora kiara taye koreti inka kinande tenya guchiko kuira na mwageka abo omwana chokora ki kubwata litangeria koreki abwata guchimuntu igo omwana atakire beke biyamanya ngabono chinga kiane no gosoma chinga kichiane no gokonya omuibori chinga kichiane no kwenda kurigiri bono na kurire skuru ntiga ko dependent ikiagera na ando skuriri mwenasi amangana aya abana abande bakuri skuru wairane nande nyumba matata iduji gokoreki kurigi no ane gasi bono abande nande baikirase bakobe burden to the parents igona immediate nero netakeire nechikanisa na bantu bande wetera immediate wapatebenga omwana inkiata kirokorwa na kio tutoikirase twatebanga omwana tigabo omwana na ende ahorokererigwe amahorokeriare amarunge aho chokoreki komokonya igo no umuchando beretenga abana bambare ikeru batebiwa abande bamenyete engoro imeboka batakire kurusi wor batebunga ense gokina igana na ende eko enda igana igonga na inwe mubwate ense menene yoko koraki yoko rutebi kurebi wetera ari tukaziri twongaki omwana nakiatakire kokobekwa egera arusi wase ubosombobo no gutumikio bobe bwechinga gichichaye omurai kiroto gucha gukora ne kiroto kurigereria amangana yo bosomba gucha abana gusa abana baiga gukorigwa amangana child labor akonirwa asemiake mengi abantu abange batereire omugwanga yo tigarerete na ndena kyo mugoyo oranyare goichorigwa ningora irase gasi yae mbio bekie biga bitaraikirane gusa muntu kyo taraikirane ayae anene una bono ntu neto betene taba kolegas ba kolegas ko nyomba baka lakini tali rais watebua so mwana ali ndogendo atoto ngai kama kolegas ta taiyo lakini nyumba 10 umu assistant chief abako manye kiagera na rucho mwana uri are underage okora asigete nero kwire chishombe roche nero gototore cha koretare etundubali nero okuimokie kagwa osenero gutumwe duka osenero okorera abana otegere gutuke skuru aguno umuchando berete aguno batakeire bono goteki the initiative to identify the pride yo mwana aba exposed even through media omwana yachichangeru airane skuru onye uburemere borobwaki bwechikibesa rather than omwana uru skuru airanenga tu ne skuru nero tatakiri waseli abana bagenda pi batari kumanya asa abana bakortaki baberete netakeire umwana onyorute skuru form 1 umutinyoere ebere yaere the school management netakeire ubwaje umwana ngai yachiete kiara abana nabo konyora bakairare obosomba na kubwati umwana asachiete wikabwati tuare assistant chiefs na nyumba 10 egera umwana uri amanye ko kubwati no bono tutogoteba konyora akairo boreri akairo butumikio bobe igo tigire school matukomake onyorere umusigo matukomake nayo bereki umuibori igo butaka muri gukwerare muchiuria nero bona endere chikondo n'umwana yaje koreki kwandere chikondo igebina bituto endete kukigikeringa e media expose amana gunaye asare ekiera narase ebinyurawo mwana ichichiro mwetoro mora abana bakorigware obosombore kikera inwe disease komanya ya mbio mono sana asinginjo yebiro na igure mu gukwana chitariki 10 na ibere timanyeti nga abantu mbamanyete obuya bwo gucengira abana se chinka cyabo omwana ntwateba nengoro yo muibuli igo nayo muibuli na kiore karo mwana anyorirwe ebaho serekea
eba kuigubia igona inete keruno muiburi osereke umwana one eba ekiare una bono tigankwonera keigo abana mbaro aba bari disabled umubiri karanyoro umwana yakoranga nekerecha noborogi utigo umwana uri nyumba intobwate special schools umwana uri atakeirairu asomigwe onye no umwana utari kuigwa asomigwe sign language onye umwana umuko asomigwe braille abana intobwate ben professors lecturers barenke disabled lakini bono bakonyoraki engere igonga mwana ondete yote keiro tubunse goso mubire takeiro serekanga umwana noyoye igona aba una abeira all forms chichi abana batigigwe obokori egasi gose gosomba bwabana abayiru school ya mbia mono sana bishop ngale komentera igoro yoko ya ende tingi mono ga awareness asal mayaki chao kemana mayaki ya nama think mambo ya utar na ngo sabanga chikazi cheto chipara sabagambi tigato to kwa ngi inti kwasa na managara to kwata mutuka ya abantu baba shareke ya igoro mwana ebeyengi sana mwana wa mayanga inje nimbo ate haki ya kwara ekineke lakini kitikirikia nimbo to so karege lakini ebega nimbo to so na adesema wewe mayanga ingo anda kwara sawana baba mayanga bana bali basike chaki bana baba ono mwalimu asiko mwana uli yake akera mwana ta hoje school umuruzi sasitanga kana na sije dagara ngoro class nje koraga na mbona ko muruzi ko masomo me kwa matumero huo akosuka matuma gendo mbiri ya sevenki mwali umyako ko ya kali uniform umyako ya sevenki so so ngombe ni wentenga nona wewe basike abana chaki chabo ngaliera abenge tumetoja ushirika tukelenga sana somo cherio takuna biri ngi saranga tikakiro montaje tasharika yamu to program na bantu ya mostly itukalira linga nyuma no kubeka awareness asikira bana baito na asikira wewe ne community ngi baba ngaki ekena ngero ekero ya mbia mono sana ngagire tengana turakorera abo rioka wabate gose ase umware kwena na maiga guchese babiri batatu ase chi sekondi very kyagrando chenga umurobiri norore bosio nande babeire ange gosoembeo mbia mono karango chi kwena na amayiga una wateba nyontara ne ndo na tawateba uya uno yingo taratura abana baje to interact na barwato tebi mu cyando babwete nabo ibuno ro baje batotiye mu cyando babwete kera no eserikali engimere na into byombe aho twaranga kito gutatua mu cyando biga gukorera tiga nyabayiga mayiga mama basikanya sita ori otaiwete byari asenga ya manga settlement scheme eko nganya bate oyore umutegeri omunene ogetembe radio naye nakoira mama yakoro mutunu omugambione igono igweta mwana tutwabekire kurwa gwibinyoro assistant chief no mutureti Christophe Musa igo abana bari asichikinga babaletanga ochaze tole nande karumu gwetu tobuchi basareka litukori omwana naye sareka omwana inka umugore nona kagati manga kantu geteiga omotebi ngaki omwana one kanyako bayibo Miamono sana bishop. Njiri watu mchana watabe ukwani abantu. Yoranga mbwate abantu. Kwani no nyapa ya Kristo. Wa Kristo. Ndebanga familia ne mungina luskiru. Omo kumjiso mambate na Kenya Sabasen. Nanga dalibezo maete na mokwani. Thank you so much. Miamono sana mwancho murigereria ase omurobirega abwetwane no tugukorera iga kurenda ase kekire bosio nigo otorache gukoira masemo gwika ase igiti kia riragia ekerobono omoyega o graduation ogoche ogokorekana aroro kurende kero ndachi koirana ninchi gukubeka reke grando chinga omo tenenerito gose oyo moito egati yaba bintu koroiga no bare ase chinsemecho ekero barache gotobekera gose gotorera ayo agendrete ase chinsemecho moncho murigereria ase nsemo yetwani no tugukorera iga mbia muno kigima Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamuraba chikuya mandege kuzito somya bamuraba chikuya mandege
umwanjo murigerera na chika ugukumanya ngukwira masemo wika ase giti kiria kiariragia ase skuru yariragia Technical and Vocational College ime ye bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii ase moyegoyo o graduation ogose okubikirwa chiguto kwaborokiwa umutangani kigima ogokorekana rituko ria rero umurai omonene guse oyore omugeni ebwesiko nigo are mwaziri wechisemi omosike Julius Amigos Ogamba na boigo egati ya barai bande bakorawa no mojumbe wechisemecho omosike Jafet Nyakundi no obaracho gwikira naroro na boigo moncho murigerera nkoena na libageriga gocha ase Enoch Mkate anyare gotumanya narari agenderete ase igitiekyo Omorokia bweskuru yetu yake bunye to expected kumnaliana rega abantu se abafunzi babaye tubata banafunzi chimibere abo bagobekerwa chivutwa rero anene tukoria magoko tumuganya toto waziri tobwa masomo daktari Julius Amigos Ogamba nero ngende tobwesko itukoria rero asukunera kegwiga chikosi chichiga abantu bakugraduate tunao wanafunzi wanaofanya kozi ya building and civil, electrical, ya hairdressing, ya wanafunzi wa ICT, business, social work, na vilevile tunao wanafunzi wa architecture. Yo no kuniria kego miriato expected keriga na eskuru yiga yaliganetie kadhaa watutuzaji na waimbaji nimeona jamaa akiwa amekaa pale lakini vile ekero akogenera kurugabu nimbegi gukumanya elimo ase elinde kuruga sikuru iga ngani nkiga okorekana what is happening na maswali ya nonsi bunarabeka gutuka kuruga inche ko batebinga toskana ni dageka etimu embo kigima ya getembe iko hapa na boigo inche radio katino tutahakikisha kwamba I am the best and we will always do the best from this business. Thank you MC.